Зынаргъ телекӕсджытӕ, нӕ телеканалы эфиры информацион рауагъд абон студийӕ Хуриты Батрадз цыбыртӕй нӕ бон эфиры. Минфарасада нӕуӕдз дыккӕгӕм азы 14 августы Абхазмӕ бахызт гуырдзиаг ӕфсад. Хуссар Ирыстонаг бархионтӕ баххуыс кодтой ӕфсымӕрон адӕмӕн сӕ бӕстӕ бахъахъхъӕнын. Медиацентр Иры ныхас кодтой актуалон темӕйыл. Специалисттӕ ӕрдзырдтой хӕсты фӕстӕ азты адӕмыл цы фактортӕ ӕндавынц, уыдоныл. Къостайыхъӕуы сӕрдыгон сценӕ цалцӕггонд цӕуы капиталонӕй. Абон Абхазы мысынц Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнджытӕй чи фӕмард, уыдон рухс нӕмттӕ. Дыууын авд азы размӕ ацы республикӕмӕ ӕрбабырста Гуырдзыстоны ӕфсад. Ӕфсымӕрон адӕммӕ ӕххуысмӕ ацыдысты ирон бархионтӕ дӕр. 14 августы 1992 азы Абхазмӕ бабырста Гуырдзыстоны ӕфсад. Райдыдта Абхазы адӕмы хӕст сӕрибардзинады сӕрыл, кӕцыйы сӕргъ слӕууыд Абхазы адӕмы национ хъайтар Владислав Ардзинба. Хъӕбатыр хӕстон курдиатджын политик, нацийы ӕцӕг лидер. Уый ӕрбаиу кодта Абхазы адӕмы. Хӕстон архайдтытӕ ахастой 413 боны. Ӕмӕ фесты Гуырдзыстоны ӕфсадыл фӕуӕлахизӕй. Ӕрвылаз дӕр Абхазы адӕмы Фыдыбӕстӕйон хӕсты райдианы бон Абхазы Республикӕйы къухдариуӕгад, ветерантӕ, ӕхсӕнады минӕвӕрттӕ дидинтӕ сывӕрынц хӕстонтӕ-хъайтарты ӕмӕ хӕсты амӕттӕгты номыл. Абхазы хӕсты уӕлахизмӕ стыр хайбавӕрд бахастой Хуссар Ирыстонӕй бархионтӕ-хӕстонтӕ. Нӕ хӕствӕллад республикӕйӕн уӕззау рӕстӕджы мах хуызӕн ничи ӕмбӕрста ӕфсымӕрон абхазаг адӕмы рыст. Бархионты фыццаг къорды сӕргълӕууӕг Хуссар Ирыстоны хъайтар Хуыбылты Валери, дыккаг къорды сӕргъ та ноджыдӕр ма иу зындгонд адӕймаг, Хуссар Ирыстоны хъайтар Джиоты Алан. Дыууӕ къорды сконды дӕр уыд фӕндзай адӕймаджы бӕрц. Хуссарирыстойнаг хӕстонтимӕ иумӕ хӕцыдысты цӕгатирыстойнаг, Цӕгат Кавказы республикӕтӕй ӕмӕ Сомихы бӕстӕйӕ бархионтӕ дӕр. Нӕ хӕстонтӕ хайад истой сӕйраг бӕрзонд бынӕтты сӕрыл тохты, кӕцытӕ уыдысты Гуырдзыстоны ӕфсӕддонты къухты. Слишком рано мы все это позабыли. Отдавая дань памяти всем нашим погибшим, нельзя, наверное, этого делать. Есть вещи, которые нужно забывать умышленно и стараться. Есть вещи, которые надо помнить всегда, потому что опасность и сегодня существует. Абхазы зӕххыл фӕмард сты хъӕбатыр ирон хӕстонтӕ. Се хсӕн Цоциты Таймураз, Мӕргъиты Ацӕмӕз, Сиукъаты Джемал, Иналдыты Дмитрий, Леоны ордены кавалертӕ Роберт Петров ӕмӕ Козаты Роин. Уыдонӕн стыр кад кӕнынц Абхазы ӕмӕ сын сӕ рухс ном нӕ рох кӕнынц. Фӕмардуӕвджыты номыл ӕвӕрд ӕрцыд цырт. Абхазы хӕстонты хъӕбатырдзинады, хуссарирыстойнаг бархионты ӕххуысы фӕрцы бантыст хӕстон архайдтыты цыд фӕивын ӕмӕ Абхазы ӕфсады ӕнтыстджын размӕбырстӕн уавӕртӕ саразын. 1993 азы сентябры мӕйы Сухумы сӕрыл тохтӕ бын ӕрӕвӕрдтой Абхазы Республикӕйы адӕмы Фыдыбӕстӕйон хӕсты уӕлахизӕн. Тыбылты Эльвира Тадтаты Оксана, информацион рауагъд абон. Президент Бибылты Анатолий мӕсӕлӕй загъта дунейы зындгонд дирижер Гергиты Валерийӕн, йӕ мад кӕй фӕзиан, уый тыххӕй. Цитата. Стыр зӕрдӕрыстӕй сымбӕлдтӕн дӕ зынаргъ мад Лагкуты Тамара Тимофейы чызджы амӕлӕты хабарыл. Тамара Тимофейы чызджы алчидӕр зыдта хӕларзӕрдӕ ӕмӕ ӕххуысмӕ цӕттӕ адӕймагӕй. Уый архайды фӕрцы дунейы базыдтой ныры дуджы курдиатджын дирижеры тыххӕй. Зӕрдӕрыстӕй дын мӕсӕлӕй кӕнын ахӕм уӕззау зианы тыххӕй. Цитатӕйы кӕрон. Зындгонд дирижер ӕмӕ йӕ мады амӕлӕты фӕдыл мӕсӕлӕй загътой хицауады сӕрдар Пухаты Эрик ӕмӕ парламенты сӕрдар Тадтаты Алан. Дӕргъвӕтин азты Хуссар Ирыстоны цӕрджытӕ ӕвзӕрстой Гуырдзыстоны хӕстон агресси. Экспертты хъуыдымӕ гӕсгӕ ацы цаутӕ тынг бандӕвтой адӕмыл. Хӕсты фӕстӕйы синдромыл дзырд цыд медиацентр Иры. Медиацентр Иры абон дзырд цыд актуалон темӕйыл хӕсты фӕстӕйы синдромы фӕдыл. Тымбыл фынджы хайадисджытӕ систы ӕхсӕнадон архайджытӕ, психологтӕ, ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрады минӕвӕрттӕ. Республикӕйы цӕрджыты бахъуыд уӕззау хӕстон азтӕм бафӕразын, ӕнӕрынцойӕ цӕуӕг уӕззау цаутӕ, ӕхстытӕ, сывӕллӕттӕн тӕрсын, ӕввахс адӕймӕгты мӕлӕт, ӕппӕт ацы фактортӕ бандӕвтой цӕрджыты психологон уавӕрыл. Ирон адӕмы моралон-психологон быхсынад у бӕрзонд. Банысан кодта психолог Гӕбулты Индира, фӕлӕ уымӕ нӕкӕсгӕйӕ карз стрессон уавӕртӕ бандӕвтой цӕрджытыл. У человека, тут подтвердят уже практикующие наши психологи, да, профессиональные, что паническая атака, люди стесняются. Ребятам под 40 лет. Это те, кто вот 10 лет назад были, там 30-летние, 25-летние, 40, 42 года. Многие стесняются прийти к психологу и сказать, что вот так. Им кажется, что это стыдно, им кажется, что они боятся, что они трусы. Но это не так. Это приводит, врачи это диагностируют как сердечно-сосудистая дистония, недостаточность, повышенное давление, инфаркт. То есть это уже последствия. Депресситӕ, паникӕ, тас, ахӕм симптомтимӕ адӕм арӕх бахатынц дохтыртӕм. Ӕмӕ иумиагӕй сисгӕйӕ уыдон фылдӕр тыхсын кӕнынц хӕстон архайдтыты рӕстӕджы азты чи схъомыл, уыцы фӕсивӕды. Есть эмоциональный страх, которым сейчас, к большому сожалению, страдают наши наша молодежь. Я уже не говорю о взрослом, а молодежь. Называются они панические атаки. И это эмоциональный страх. Им сейчас ничего не угрожает. Но вот эти испытанные страхи, травма психологическая, она работает. И, к сожалению, она повторяется. Республикӕйы рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ уагъд фӕцӕуы диспансеризаци. Бабӕлвырд ӕрцыд 2 008 азӕй фӕстӕмӕ кӕй фӕфылдӕр сты зӕрдӕйы низтӕй ӕмӕ онкологийӕ рынчынты нымӕц. Фӕфылдӕр ис сӕкӕрнизӕй рынчынты нымӕц дӕр. Сывӕллӕтты ӕхсӕн фылдӕр ис ныхас кӕныны фӕдыл проблемӕтӕ кӕмӕн ис, ахӕмтӕ. Дохтыртӕ-психологты хъуыдымӕ гӕсгӕ уыцы низтӕ сты хӕстон рӕстӕджыты фӕстиуджытӕ. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министры хӕдивӕг Сиукъаты Наира банысан кодта, зӕгъгӕ, скъуыддзаг цӕуы психологон ӕххуысы фӕдыл консультацион центр бакӕныны фарст. Нами планируется организация реабилитационного центра на базе, ну, бывшей городской поликлиники, где будет расположено Министерство здравоохранения. Значит, мы планируем организовать там консультационный центр, ну или кабинет, пока как назовем, конечно, не точно, куда может обратиться любой человек, будь то из районов, из города, конечно же, я попозже отмечу, почему нет обращений, и, безусловно, получить консультацию специалиста. Экспертты хъуыдымӕ гӕсгӕ ацы фарсты фӕдыл кусын хъӕуы, цӕмӕй цардуагон зындзинӕдтӕ ма тыхсын кӕной адӕмы. Бязырты Стелла, Медойты Ринат, Коцты Рауль, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд «Абон». Суадӕтты хъӕуы раздӕры Самскъаройы хъӕуы ног хӕдзар арӕзт ӕрцыд Гӕбӕраты бинонтӕн. Хӕдзары хицау бузныджы ныхӕстӕ загъта республикӕйы къухдариуӕгадӕн ахӕм ӕххуысы тыххӕй. Уымӕн йӕ хӕдзар ныпырх хӕсты рӕстӕджы ӕмӕ 10 азы дӕргъы лӕууыд пырхӕй. Йӕ сывӕллӕттӕ сӕ райгуырӕн хъӕуӕй фӕйнӕрдӕм раджы фӕцыдысты. Йӕ цардӕмбал дӕр амард. Йӕхицӕн йӕ бон нӕ уыд йӕ хӕдзар саразын, не йӕм уыд уыйас фӕрӕзтӕ. Хӕдзар дыккаг хӕсты ныппырхӕй. Мӕхи хӕдзары уӕлӕуӕле пырх. Хицаумӕ бахатыдтӕн мӕнӕй мӕ сахарадоны сарӕзтой. Знауыры администрацийӕ дӕн стыр бузныг, ӕнӕ президентӕй дӕн стыр бузныг, сывӕллӕттӕм хӕдзар кӕй сарӕзтой. Сӕдӕрагондыл дӕр начальство. Цалцӕггонд цӕуы Къостайыхъӕуы уӕвӕг сӕрдыгон сценӕ, уым арӕх уагъд фӕцӕуынц бӕрӕгбоны мадзӕлттӕ. Куыстытӕ кӕд фӕуыдзысты, уый бӕрӕг кодта нӕ уацхӕссӕг Гобозты Агуындӕ. Цхинвалы районы администраци ӕрӕвнӕлдта Къостайыхъӕуы скверы уӕвӕг сӕрдыгон сценӕ капиталонӕй ысцалцӕг кӕнынмӕ. Сценӕйы бындур уыд мӕгуырау уавӕры, куыстытӕм ӕрӕвнӕлдтой 2 къуырийы размӕ. Ныры онг уал кусджытӕн бантыст агъуыст кӕуыл ӕнцой кӕны, уыцы цӕджындзты иу хай раивын. Рахастой фӕндон агъуыст дӕр ӕнӕхъӕнӕй раивыны фӕдыл. Ӕппӕт куыст дӕр ӕххӕст кӕнынц бынӕттон цӕрджытӕ. Къубор раивтам, раздӕр уыди андулинӕй, профсисчы сӕвӕрдтам андулины бӕсты. Ӕмӕ нын баззади мидӕгӕй раздевалкӕтӕ саразын. Сценӕ пол сремонт кодтам, вокруг йӕ амад кӕмыты ракалди, уый дӕр нагӕй самадтам. Афтӕ 20-имӕ хъуамӕ фӕуӕм. Ам арӕх уагъд фӕцӕуынц культурон-массон мадзӕлттӕ, ардӕм ӕрӕмбырд вӕййынц республикӕйы ӕппӕт кӕмттӕй. Традицион ссис Къостайыхъӕуы бӕрӕгбонон мадзӕлттӕ аразын, цыран республикӕйы районты минӕвӕрттӕ равдисынц ирон къӕбицы хъӕзныгдзинад. Ам ӕфсинтӕ фӕфыцынц уӕливыхтӕ, скӕнынц дзыкка, уазджыты фӕхонынц сӕхи фых ирон бӕгӕныйы ад фенынмӕ. Уыцы рӕстӕджы сӕрдыгон сценӕйыл та сӕ арӕхстдзинад февдисынц хореографион коллективтӕ ӕмӕ артисттӕ. Сценӕ цалцӕг куы рцӕуа, уӕд та ногӕй суыдзӕн алыхуызон цымыдисон мадзӕлттӕ уадзыны бынат. Сценӕ цалцӕг кӕныны фӕстӕ та кусджытӕ ӕрӕвналдзысты скверы территори хӕрзарӕзт скӕнынмӕ, аласдзысты ам цы бырон ӕрӕмбырд, уый, араст кӕндзысты территори ӕмӕ йӕ рарӕсугъд кӕндзысты сырх хуырдурӕй. Гобозтагондӕ Кокойты Александр, Куымӕридтаты Фатимӕ информацион рауагъд абон. Чысыл ӕмӕ астӕуккаг амалиуӕгады льготон кредиттӕ райстой фермертӕ дӕр. Ахӕм кредит райста Сатихъары хъӕуы цӕрӕг Дыгъуызты Станислав. Куыд дзы спайда кодта, уый тыххӕй радзырдта нӕ уацхӕссӕг Цоциты Фатимӕн. Сатихъары хъӕуы цӕрӕг Дыгъуызты Станислав кӕны зӕххы куыст. Чысыл ӕмӕ астӕуккаг амалиуӕгадӕн льготон кредиттӕ дӕттыны фӕдыл закъон ист куы рцыд, уӕд Станислав спайда кодта паддзахады ӕххуысӕй. 2010 азы уый бавдыста проект йӕ райгуырӕн хъӕу фермерон хӕдзарад саразыны фӕдыл. Цы финансон фӕрӕзтӕ райста, уыдон бахардз кодта йӕ хӕдзарады райрӕзтыл ӕмӕ зайын кӕнын райдыдта пъамидортӕ. Ацы хъуыддаджы йын ӕххуыс кӕнынц йӕ бинонтӕ се ппӕт дӕр, уыдон нымӕцы йӕ ныййарджытӕ дӕр. Станислав раст бахардз кодта цы 400 000 сомы райста, уыдон. Фыццаг рады дӕр уал самал кодта ӕмӕ сӕвӕрдта пъарник. Зымӕг ныссадзы хъӕдындз, уалдзӕджы та алыхуызон хъӕууон хӕдзарадон культурӕтӕ, сӕйраджыдӕр та ӕрзайын кӕны пъамидортӕ. Тауинаг ласта куы къӕбӕртӕйӕ, куы зӕджы хъӕуӕй. Фыццаг нын хахуытыд уыдис хъӕдындзтӕй, сахара байтыдтам, чъитъи дӕр нын уыдис, фӕлӕ уӕддӕр фӕстагыл лӕууыдыстӕм пъамидорыл. Алы сорт дӕр нын уыдис, розовый нын, бичи глаз нын уыдис, розовый пъамидор кӕй хонынц, ӕви сырх пъамидортӕ иу цалдӕргъуызон, бур пъамидортӕ. Ацы черри дӕр ныссагътам, уый мӕнӕ афтӕ нӕхи, нӕхи тыххӕй. Мӕ уӕй дӕр дзӕбӕх кӕны. Ацы аз фермер байтыдта алы мыггаг пъамидортӕ ӕмӕ фӕфылдӕр кодта, цы зӕхх кусы, уый гуырахстдӕр. Фӕлӕ Галина куыд радзырдта, уымӕ гӕсгӕ боныгъӕд аххосӕй ацы аз хъӕзныг тыллӕгмӕ нӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсынц. Кӕд хуыздӕр тауинаг равзӕрстой ӕмӕ зайӕгойтӕн куыд ӕмбӕлы, афтӕ зылдысты, уӕддӕр уымӕ нӕ кӕсгӕ хъӕзныг тыллӕг райсынӕн сӕ бахъыгдардта уазал сӕрд. Афтӕ ма ацы аз бирӕ уыд зианхӕссӕг хъӕндилтӕ дӕр. Иуӕй-иу проблемӕтӕ сын фӕзыны сӕ ӕркӕнгӕ продукци реализаци кӕныны рӕстӕджы дӕр. Уыдонӕн сӕ уавӕртӕ бӕттигӕн хуыздӕр сты. Уыдонӕн сӕ дыргъ дӕр, сӕ пъамидор дӕр, сӕ алы халсар дӕр хуыздӕр ссӕуы. Местӕй асламдӕрӕй кӕнынц. Уыдон сур мах дыргъ мӕ мах пъамидор уадиссаг ничи фелхӕнын байдайы. Уыдонӕн куыд хӕрзгъӕд вӕййынц, афтӕ хӕрзгъӕд махмӕ нӕ зайы пъамидор. Дыгъуызты бинонты нӕ уромынц, сӕ куысты сын цы зындзинӕдтӕ фӕзыны, уыдон, ӕмӕ дарддӕр дӕр архайынц зӕххы куыст кӕныныл. Цоциты Фатимӕ, Харебаты Арнольд информацийы рауагъд абон. Льготон кредит ма райста мыдгӕс Биазырты Олег. Уый ныр дӕргъвӕтин рӕстӕг кӕны мыддарды куыст. Йе нтыстыты тыххӕй радзырдта нӕ уацхӕссӕг Кокойты Анжелӕн. Мыдгӕсмӕ ныры рӕстӕджы ис 80 къӕртайы бӕрц, фӕлӕ Олег йӕхӕдӕг куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ йӕ зӕрды нӕй ууыл ӕрлӕууын. Кӕртытӕ сывӕрынӕн хӕрзвадат район ӕмӕ уӕлдайдӕр та ӕмбӕлон фадыг равзарын у ахсджиаг, цӕмӕй мыдыбындзытӕн фадат уа гъӕдджын мыд аразынӕн. Биазырты Олег мыды куыст кӕнын райдыдта 10 азы размӕ. Уӕдӕй фӕндыд йӕ бинонты гъӕдджын мыдӕй ифтонг кӕнын. Фӕлӕ рӕстӕджы цыдимӕ ацы хъуыддаг райрӕзт кӕд стыр нӕ, уӕддӕр ӕнтыстджын амалиуӕгадмӕ. Мыддон алыварсзайӕг алыхуызон дидинджытӕ фадат дӕттынц, цӕмӕй мыдыбындзытӕ мыд ӕмбырд кӕной рагуалдзӕгӕй суанг фӕззӕджы фӕудмӕ. Бӕрзонд бынаты ӕркӕнгӕ гъӕдджын мыд Биазырты Олег фӕуӕй кӕны Хуссар Ирыстоны территорийыл, фӕлӕ ацы аз къӕвдатӕ арӕх кӕй уарыд, уый фӕстиуӕгӕн мыд у цъус. Тынг слабо сейчас хохбӕсты дӕле чи уыдис знауыртӕтты, уыдон эткӕнстоджы нормально исум, нормально систой дӕле быдырырдыгӕй. Это задам стасын тынг раджы. Куыстон именно конкретно хардугон мыдмӕ, афтӕ хӕххон мыдмӕ. Он вообще ничего куыстой. Алы бон дӕр вӕййы къӕвда, алы бон дӕр уазал. Мӕн ашы бонты сала рабон кодтам. Хохы майский мид насыщен лӕг. Но это исключается. Нӕ ушафу дидинӕг нӕ вӕййы бойдӕ, нӕ нам сисӕ майский мид. Мӕнӕ йын уже шафа так кераста гумы дисӕн. Мыдгӕсмӕ йӕ ныхасмӕ бафтыдта, зӕгъгӕ, бындзытӕм ӕмбӕлон ӕгъдауӕй зилгӕ райсӕн ис гъӕдджын ӕмӕ пайда продукт. Воронеже дыстан Воронеже Воронеже старый дистанция некуды кем авто на камперун ниле рейкенчмет авто карре карум маумет юлда. Мамелак журовта. Привезите мне банку вашего меда, и я вам дам бидон меда. Бидон это 40-литровый. То есть нам это бентон дашдар мед. Ин далия кам бетерсе текамис, особенно в России, юволдар праханч. Химия, усада химия. По-любому бенчка вода идал. Бадуш химия, кохамаш бахаса игенен. Астен хосник раттым байден. Ял камендар хазахам байден. Адӕймаг бындзытӕй куы тӕрса, уӕд йӕ бон семӕ кусын нӕ бауыдзӕн. Мыдыбындзытӕ нӕ уарзынц тыхы змӕлд ӕмӕ хъӕр. Фӕлтӕрд мыдгӕсы зӕрды ис йӕ хӕдзарад рауӕрӕх кӕнын. Ацӕугӕ азы уый спайда кодта чысыл ӕмӕ астӕуккаг амалиуӕгады объекттӕн льготон кредиттӕ дӕттыны фӕдыл паддзахадон программӕйӕ. Пайда скодтон ӕз дӕр талхӕдтон, ӕз инструменттӕ ӕлхӕдтон, мӕхӕдӕг комарайдон итаразын иулар. Раугъатӕй мӕхӕдӕг комаразун. Рамкъатӕ ралшидар балхӕдтон дӕр станоктӕ. Цӕзмӕг дускӕ налог сканджинам. Фидӕмӕ уже цех балхӕнджинам же кусчесте. Дженджалшидар. Котантойы хъӕу у Олегы райгуырӕн хъӕу, ам ын ис хӕдзар дӕр. Фӕлӕ хъӕуы рухс нӕй ӕмӕ йын ацы хъуыддаг ӕвзӕрын кӕны бӕрӕг зындзинӕдтӕ. Шалдарсто бокам сожен хишалмӕлтан энергоидуттан гугупта фараш башкутун най наме двин шалдар стурбан сожен кама шпор хажарстан нарус накам уже стажа зафилдар шпор хажар марус най энез ромката мидер миде такомасисун ромката комасисун дарамал сакомолосун ჭერბა საკომარ დუშუნ სეფასტა გაჭემარ ბოხასმას ფასტანა სფარუშა მეცა დარტასა ისკანი სადაკანი უთხე ნუ двойной тройной куст ам рухс който хажар рухс който ама котта кани ула тихас спокойно бно тис мано касами тысячи катах сваратар тибно бибно тис ولا تكاد хажар просто неудобно инсайд ястахсин кан адама идар назон рост наша хажар мана ключа фаиф там зартар сарстам гуцла. Фӕстаг рӕстӕджы нӕ республикӕйы тынгдӕр цымыдис кӕнын райдыдтой мыддарыны хъуыддагмӕ. Куыд хъӕууон хӕдзарады иууыл перспективондӕр фӕдыздӕхӕнтӕй сӕ иу, афтӕ. Куыд Олегӕн, афтӕ бирӕтӕн ссис сӕ уарзон хъуыддаг ӕмӕ ахӕмтӕн сӕ зӕрды нӕй ныронг сын цы бантыст, ууыл ӕрлӕууын. Фӕнд кӕнынц сӕ архайд рауӕрӕхдӕр кӕнын. Олегӕн йӕ зӕрды ис йӕ ӕркӕнгӕ мыд Уӕрӕсейы территорийыл дӕр уӕй кӕнын. Кокойты Анжела, Коцты Аида, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд Абон. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Нӕ фембӕлдмӕ эфиры.